Hello. Hello. Hello dara. Oi, hor kaham. Hor kaham. Oh, acha, ang je u Dal Bidal News Entertainment bisingtwi call khaiman ta dara. Yes, sorry. Oh, acha, tabuk je nukmani Hamari. He? Je wansa rok bai photo bujagwi tongmani, amo le bwswk jortwi kubui sagri dara. Abo ang tamni sanai, jar jar life ni bepar ang tamni sanai sa tabuk. Ida, hwnkhe tabuk to social media o onek no viral bo wngwi tongkha hwnkhe ba, hwnkhe aboni bagwi call khaimani ta. Ang bo nugwi afsus wng tongo. Ha? Ang bo nugwi wana wng tongo. Hwnkhe tai abono karwi bo kwbangma social media o video nukha, nwngwi chai mwsalaimani. Phiyaba ama hairok, mane, boto khoroksa actress ati kwlai ri mana. Hwnkhe actress ni bisingo se ama haikhe mwsalai, nwngwi chai mwsalai video post o khailai tonglaikha wngkha amo, mane, belai no osringkhola hai wngkha ta. Abo to chini channel no khaio, khaiya, am hai ni kok ya khaio no. Abo jar jar swngmai kaman pore borok tamo wng, tamo wngya. Nwng to saimaya chini bo bihik bwsa gwnang bahai da. Aw, do. Acha, hwnkhe tabuk je o Hamari ta. Hwnkhe khe bo khe chwng bono call bo khaikha. Hwnkhe call bo receive khaiya. Hwnkhe khe bui chwngno call khai sahoro, ba bini chaya no amo video khaiwi ba news rogo bo rwnani dorga omo hai hinwi sabaio ta. Abo ang saimaya, tabuk saimaka, tam saisinai, tam saimaka to bor bai chwng to kana kre ang bo bihik bwsa gwnang. Time ang bor bai video khali kheno pailio, omo hai bongni time ni bisingo borok tamo wnglai. Aboni bising to ang bo saimaya. Acha, nwng khe tabuk bwswk jora tei poitojak, mane je o Hamari ba o wansa bai photo bujaklai tonglaimani, amo ki Hamari bo bai da relationship tongnai na khe tamo bontwi nwng, mane tamo wansuk hai ta? Abo khe omo hai. Ang je bo bai, bo khe bai do. Acha. Ang mama ni bwsajwk no. Acha. Je ani mote to, motamuti ani kok to nao. Je omo hai rok wngnani wansuk ya ta ani. Je wansukmani bisingo. Oh. Da dolongni bisingo buja khna kono na. Hama rong khna ta, khe ang bo nukha. Comment rogo ang bo comment pori naikhe do. Ang comment first miya nugwi rikha. Ang bono direct call khaikha. Nwng bo nukhe khe nogo no dara hinwi sago. Comment 100 to 99 percent, 99 pura comment. Omo haino phaikha je abo to khulok saliya je comment hamya mamung ta kho. Oh. Je tamni hothat cha omo khe amo no nakha o obak jai thang ta kho. Abono ta mane ki omo khe bono da post khai na khe ki o wansa no oro post khai na tamo omo. Abo ang sa post khai khaiya saimaya ang tobo nukha ang bono songkha. Songkora ang bo dara kono chap se mali hinwi sakha ba. Hwnkhe tabuk to je nongni KSF director ta. Onek no mung gwnang. Abo pura tabuk Tripura ni khe bo stop wngma hai wng tong. Hwnkhe tabuk omo mane je down wngnani ikin thangwi tongmole a kate diba? Abo down wngnani hinwi sana thakha actually khe down wngnai to kono am hai kwrwi. Da, da. Karon chwng bono twi kha. Tei je yakar homon pore. Example nwng wansuk de ang buma bupha ta. Acha. Nwng buma bupha, ang buma bupha, bwsa bwtwi no nwng ongkhorwi thangkha, nwng pore tong he amo he, abo ta abo buma bupha no abo ala. Acha, acha. Abo tabuk to chwng just nono chini nini acting kam hwnwi timan si hai da ba. Okay, abo no ta. Kha chwng nwng bai nono tei acting khai hwnwi bo chwng nini logi logi himwi tongmale. Somoyo buma bupha no to logi tongmai hai da ba. Abo to je channel ni kun daito kwrwi hai da. Abo to. Oke, daito kwrwi phano nini kokno tansoya manjui rwni. Karon ang tei sinijakma ba channel ni kisa duswa sini a kok hai da. A kok. A kok no khe. Abo to tamoni saisanai abo nwng kemno kemno bo khaina rwmaya. Abo bom hai chwngbo real gothana saimaya kho. Bongni bom hai cholikha bom ugui tongo chwngbo saimaya chini je norok je sama hino. Chwngbo depression o kwlaijak no. Chwng wansugui tong. Omo hai tei tongwi bopha omo hai kwlai tongkhe chwngbo wansuk tano. Abo no ta de. Karon chwngni chini bo wansuk tai kwma tongo. Karon dunia o bini abo babuni pore tai kaisa bini sinimung kwtal phaimani. KSM ni twi he da. Abo no ta. KSM twi kwtal sinimung bai se. A sinimung bisingo taisa sinimung tabuk tai kisa phai tongo kha. Pressure kha sak phainai sini KSM tini pressure phainai he da. Abo no ta. Abono chwngbo jasai khai tongo, kubui da chengra da tam. Hingkhe abono naito bo to tabuk khoroksa mane next generation rokni ikorokno phwrwngwi tongnai. Ate diba? Bo se tabuk omo hai wngwi tong tong khe tabuk next generation achai phainai rok sabno nugwi swrwngchinai. Tabuk thanaio chwng to nugwi mankha chini, tamsing ono eko o bwrwi oko thangmani. Elizabeth Koloi. Elizabeth Koloi. Bo to kubun dopha bai thangkha. Hingkhe sabno nugwi swrwngbai sinai hai ta tabuk. Om haino, no je, dara. Tini je call phaimani, ang kok se sabai di. Acha. Abono ta, mane, omo hai rok wngmani khe chajakya hai ta ang khe. Jotono chajak, ang bo chajak no. Tangwi hingkhe bo khoroksa eko phwrwngnai omo hai wngwi tongo le hai diba? Bono tabuk san sara duniya o sara Tripura. India ni borok ba onyo India ni phano onyo basa sanai phano se kutu kuta bujagwi thangjak borok ja Tripura to. Mama rok khe ekta chaya khlai ba. Abono ta. Hingkhe tabuk tai kaisa nugwi mankha je, Asmain vlog hinwi bo tongo do khoroksa, mane o Arunachal ni ta phai tongnai, Tripura o ta. Abole nukya kho. O Arunachal ni o Asmain, Asmain. Hingkhe nai nai di, borok hai rok no se, bo actually Muslim si. Chini Tiprasa rok bwswk khe bono follow khaiwi aswk khe hamjagwi nok brum brum twlangwi mamwi rok songwi tonbai khe charwbai. Hingkhe bo to khoroksa kubun dophani borok si. Hingkhe nai nai di, omo hai borok rok no se bwswk respect rwlai tonglaikha. Hingkhe omo je o Asmain bobo chini dophano twlangnani no nai tongma hai wngwi tongo ta. Bo to khoroksa Tripura no se guruknani visit khainani phai hwnkhe ba gurukgwi thang tong ta. Aboni ta bini je visit bo gurugwi bo khai thang tong ta. Aboni ta khe tangwi bono kobogwi hai rai nok brum brum twlangwi mane chari tongna nangkha hai ta. Abo khe ba. Bini je bini hangam bo khai thang ta. Abono ta. Hingke tabuk. Example. Nwng tabuk thangna sa, ang Mumbai ko Delhi thangna sa nwng mo mana? Maya, maya. Abono chini Debbarma kaisa nini je nini Tripura o je tong tongmano khe dam ya buini bono khe dam rw khe tang sina. Abono ta. Hinkhe tabo je o hamari bo omo hai digi bono thana naima hai wngjagwi tongo ta, mane joto lukurok. A kok ni tini chwngbo angbo uanamani. Tini koibar call khaikha, media rok kwbangma call khaikha no. Abono ta. Ha. Ang aboni twi ang tamo sanai nini sagala. Acha, nwng tabuk mane lukurokno tamo kok kwchana muchung sagra de ani je news ni bisingtwi. Nini bisingtwi khe emne o chwla bai ba ang malaikha do. Nini borok close friend no. Ang pas malaimani 5 month khe 6 month rok wngkha. O malai kisa photo tutu bujak laikha. Ang bai borok kokborok man do chwla do. Borok bo sao ta. Dara, selfie naio. Ang no ta hamjak hwnwi ang bai malaijak bo. Chwla ta. Khe aboni twi hamari bai to bo tai bwswk ang sinijak. Acha. Khe aboni bisingo close rogo je sinimani bisingo close rok photo bujak lai khna. Acha, acha. Hinkhe tai se je photo bo bujak kha he diba aboni sate sate viral wngmani sate sate tai se nwngwi bo khalaimani dance nugwi rwkha. Abo khe le ang bo sai maliya, abo khe ang bo nugwi rwkha tini. Abo aro to ang sinijak, ang kunu chengra saya. To. Abo ang bo malaijak. Bo borok sini KSM no onek follow khaio. Bo ang bai malai dara hinwi. Abo kaijak. Abo tini ang bo nwng haino tini tei kaisa nugwi rwui abo chai thangkha ta kha. Abono ta jotono mwlang chana kok bwle he da. Abo khe borok buphuru jani khalai tongo. Ang bo tini no Facebook o nugwi rwmala. Nugwi haino. Tam thaisanani. Abo ta. Jemon mane borok nwnglaikha, mane wngko viral ta khaitung ta hai diba. Kubui kok san. Nungo. Nung phano. Om hai video rok je khaimani, om hai rok chaya ta. Abo ta. Kebo nungya dunia kwrwi, ang bekti gosi ang no nung. Haba om hai rok. Ke chajak ta. Dol kaisa malai khe joto nung hai de ba. Abo to. Ka ma khe dol ni bising, dol ni bisingo no bis tongo. Kebo nono khaini aro dol tongwi no aro video tisa jak khna mla sa. Aw, abo to haino. Dol kwrwi khe nono extra khogwi titi saino. Hinkhe khona to nung tong hwno. Bo mane je video khlai tong phuru rogo nugwi mana khainani dorga tongmani ta. Chini khe kubui kok. Chwng nwngnai, chwng nungo. Kisa di. Nungwi chwngno chaphano chwngno anur no nuglak kubui kok. Acha, acha. Ang aswk 2018 ni simi ang KSF o hap phaimani. Ani bwsa se, ang ani bwsa sa se khuk tabuk. Ani bwsa pori tongkha, 3 o pori tongkha. Acha. Ano tabuk bui na da hwnba. Ang nung, ang na hinya ang nungo. Ang kisa misa nungo ta. Acha, acha. Nwng ano du ta ma khe bo tang mai kho bole. Acha. Tabuk. Okay da. Ang khe bai se. Ang nungo, kisa misa nungo. Ani chwrai ni ang hostel le pori tongo, ang nukhung santi, ang nung babun twi tongo. Ano sabo dus wngkha ta, lila musuk bwsa ni omo hai dus wngkha, ano nukha. Kisa misa kalbai rogo nungo musa wasung pas gele. Aw, aw. Abo just footage. Abo nwng ang ma chol ni bile he da. Acha, abo to, to. Hinkhe tabuk o kok khe hai se do, mane je chini actress Hamari. Bo call khaikhe bo receive khaya, mane tangwi receive khaya ba he da, mane bini twi kisa se kok sanani bwlai. Amo bo kunu reply se riya. Abono, Khna de, khna nong jora to tong. Khna sini jora tongnai. Ang bo bai khani aswk gana, ang bo kok sahroi, ekha aswk kok salai. Acha, thik ase, nwng chwngno contact khaita do. No, no, number wng nabla. Obono, obono. Thik ase, ang kisa program o thang tongo do. Oh, thik ase, okay, okay. Chomanogor ani program tong phai. Oh, tamo program sahroi? Ang bo horo sai boro hoto cha ang tini thai ani khna shooting rwmani. Hoto cha pada kanya bai thana ang hwnwi sa ori. Okhor ma tokha. Acha, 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 thik ase, thik ase. Karon abono. Ama ke acha ra no do. Kole kiting ya. O phaila. Acha, ya, ya. Okay, okay, okay. Khna malai kok salai. Thik ase, okay, do, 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 do. Kok kwrwi dara ko.